Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 28 tarík, 10 mac, 2019. Añí Nur Hawal. Ónorare Rohingya MCN ottú Rasidongot mazé 40 zon manúic kedai niyói hoódde yíanor babote hotá turamura solibó. Yar agottí aró best point ókkol asé, ziín niki Bormar sorkar loi, e loiyóre hoódde eçé mazé añárar ki hamor hoódde cis yíanoré añáráttu kessú zoruroti buzón saá. Ehón goto haliya furu 26 tarikká Rasidongot mazé ziín 40 zon manúic Zagain Daingottú aiyédde, fulicor ham edde, militerir ham, nezer bordaror ham de asé fucái dibolla, bordaror ham, bordar sói gorí táibolla, bordaror de asé sistemor cíka fíka goríyoré aiccé dé héinla fulic 10 zon, 40 zonoré de asé logi. Héndilla fulic 40 zonoré, fulicó aidi manúic asé enkor, militeri asé enkor, Zagain Daingottú training diyoré aiyédde enkor, kissú telibicónor mazé Mendel Daingottú training diyoré aiyédde enkor, behétor. Tóile 40 zon manúic maramari goríyoré bout onora deikkó de óibo, postar wagairar mazé, helikoptar mazé yó guli tuli mariyoré de asé, ítara beci tomaca ókkol goijjé. Tóile manúic ín roiyé hoçé, hoódde óile hoçé roiyé de, Busidongor, Rasidongor Cóttem Fara. Incong edde Cóttem Farar mazé Bomu Zomun Thong hoódde, híte hoódde ki, Incongor Cóttem Farar mazé manúic ín asé en hoiyé. Midiya mitin goijjé de eçé, ítara hoódde Cóttem Farar mazé manúic ín asé, ín kedai ore loizar goi de en hoór. Tóile noiya manúic di feçáiye de, Zagain Daingottú banaiyóre noiya manúic eçé lamai diyé de, lamai híinoré ki gorá foribó hoódde, ítara hóbor faiyóre kedai ore loizar goi. Maramari diyé, manúic taráttu moijjé ba no more, lekin manúic híinoré kedai ore mura golaiyói, murar, zara murat táke, hóraf manúic en hoór, e bagi ola en hoór. Tóile uggúa hísab gorí sailé maramari dedde híin loiyóre ba hákikotor dóil mikká nak fári de mariyóre, lekin manúic no more en hoódde film industrir mazé. Yá yó mamela héndilla soler tarare loi, tara militeri edde Mogor bútore. Ek partire ek partir hondilla mare só manúic no more no. Ehón zaiyóre roiyé kissú héndilla harbar. Duni partiye gocác goríyoré geçai goredde, ul fatari ziín manúic age áñçedde híinoré eçé maramarir muúntu di feçáiyóre mari féla badde. Noóile ítara aiyédde, ítara hóbor kene failo, yá ekkán hotá. Hóbor faiyé de faiyé hone hoór, faiyé de faiyé hone hoór, ar ítara uggúa bonduk sára ke manúic hodún di feçár. Yó uggúa hotá asé. Uggúa bonduk sára hodún sorkari soijja manúic hodún kengóri di feçór. Endilla oinor thalor mazé manúic ziínoré kedai ore loi zaigói farer giyé. Bagi ókkole kedai loi zaigói farer, maramari gorá no forer. Endilla manúic hodúnoré bodhar mazé di feçór kengóri, yián beci zoruri point. Tóile manúic kedaiyóre loizargói, mariyóre loizargói, e bagi. Mani ki Bormar sorkare hoódde zulum gorér, 1948 óite dóriyóre toleng gorédde, lana kai appu ókkol beci asé. Toi decór azadi sar, tara ki sarire toleng kittó goré hami niriya. Tóile asé de híinor bútore honi ki eda asé, e bagiye nuksan goré de endilla no goré en hora. Ene inti kene unti kene inti kene inti, e bagiye zengori nuksan gorér, héinla nuksan aijjó hono partiye no goré en hor. Tóile hé hísabor uore Arkanor mazé nemere canlare abbar abar asé de ibare aró doro gori murkai sariyóre de asé saf gori fela forer. Ítarar hotá mozin. Tóile yián cis saf gori fela forer, nemere canlan gora forer, yá ekkán hotá. Ar de asé 1947 óite aijjó endilla zulum hono kiyóre kiyé no goré, en hor Bormar mazé hono partiye, Borma sorkarore endilla zulum no goré, ziín e bagiye goré, tar mani añáráre mojbur banaiyóre tará de asé hásel goribó cis honnán, ziyán niki MCA lame thúkara forer, itarare aiccé empa hor hóraf manúic hoiyóre moddima bañdí raikké de yián lamai felaiyóre, itarare bála manúic hoó, tuáñra bála manúic hoiba, hóraf manúic lamai felaiyóre bála manúic zeto toó cúru goríba, toi ítara mara dóra hom goríbo. Mani ki duniya olaye buzíbo de, añáráre tonkis goijjé de hísabe añára manúic mari féladde boddac gorí no fari, óre de asé añára ibá goijjí de. Ítararé kobul goijjí de héndilla ekkán kissú buzíbar asé. Tóile ehón só, goto 22 tarík, 23 taríkor mazé ziín hóbor neille, 24 tarík, 22 tarík, 23 taríkor ziín hóbor neille, Bormá sorkare de er mazótti UN or mitin, Jinibar mitin, héçe mitin óiye de, mitinor mazé taráttu fusár goijjé, tuáñra keén goríba de? Tuáñra náki Ruáingar dóil gorí bisar diba de? Bisar diba de mani bisar loibolla sai taiba de, saiba de, náki tuáñra keén goríba de? Hotá yián e bagittú fusár goijjé, aró sairgwá fañsswá dhoóñr dhoóñr bagi ókkolottu fusár goijjé. Hóde tuáñra náki Bormá sorkare tuáñra ki ki gorér, hóde cúru óite céc foijjonto beggín gorér. Mogore fusár gorédde foila cúrur mazé. Cúru óite céc foijjonto zedún asé bekkún gorér. Toi tuáñra ki goríba? Añáráre náki bisar diba? Ruáingar fóti tuáñra bisar tulí diyum né náki? Náki tuáñra hé duror mazé tuáñra kin tuáñra pressure goríba en hoiyó. E bagi olaré. Mogor intú sosai maramari diyóre be kúna-kúni thoóñca goré fán goré ekulti. Okulti nai baccis. Ekulti enguri maramari dóradóri gorí añár koumoré marór, fana gorór, thoóñca gorór, en hoói hoóiyoré tará ezzon óile ezzon manúic kedai loizar goi, abbar eri di félar, noóile abbar raái di félar, hoddin bade eri di félar, héinla gorór dóroner. Okulti ki gorér? Taráre fusár goijjé e bagi olaré. Tuáñráre Bormá sorkare bicí nuksan gorér, íin lolla bóliyoré tuáñra ki UN or mazé bisar goríba, bisar tulíba, náki Jinibar mazé bisar diba, G7 ot bisar diba, náki A7 ot bisar diba, íin fusár goijjé Mogottí goto 3-4 din age. Tará hoódde ki, añára hoódde uggúa nilen ca goittó saidde, nilen ca goittó hoódde mane añára uggúa hañsór rasta tuaidde. Bormá sorkar loi añára loi hañsór rasta tuaidde, mane hítara nize baziyó kucíc goróinna noó, Min Aung Hlaing ore sáza don, militari sorkar ore sáza don, parti, NLD parti báñgi felon, hítara nizeyó kucíc goróiya noó. Militari yó Ruáingar hók nodoiya, Mogó Ruáingar hók nodoiya, duní partiye Ruáingar hók nodoiya. Hári loiya. Tóile hé hísabor uore tuáñtti ehón ekkán ciz aiccé ki, duní parti zotót hári noloiya, yián ekkán zobordós, hók nodoiya, hári loiya, yián ekkán zobordós point. Yar baade arekkán point asé de yián ki, añára hoódde nilen ca goittó saidde. Bormá sorkar loi, añáráre loiyóre nile, mane hañsór rasta, buddí goríyoré, demak goríyoré de asé, añára loi, tará loiyóre ki goittó saidde, mojbur goríyoré, tará loi, añára loi bosobas goittó saidde, mane ki añára no saidde ki, tará oçé zaiyóre ham yián gorók goi. Tarár namot mazé kes ók, taráre fáñci dók, añára yián no sai. Hone hoódde yián, e bagi olai. Hóde tará zaiyóre héçe, tarár bisar dakibó, tará bicí kessú goríbou, en óibou, en óibou, endila nosai añára. Añára fufong goríyoré, ezzon loi ezzon mili zuliyóre solto sai, añára de asé ki nogoríyum, bisar nodiyum en hoór. Lekin eçé yián hoiyé de 22 taríkka no, eçé 26 taríkka aiyóre 40 zon kedaiyóre loizar goi. 26 taríkka aiyóre 40 zon kedaiyóre loizar goi mari, taré helikoptar melikoptar hána gorí di. Endila dicár micár training diya manúic uggúa bonduk sára tui keéne di feçór, iín fosá tore baró ódde none. Tóile Mogó nodoiya, de asé Bormáiyó nodoiya, lekin tará tará hoijja asé, ya barabari asé, lekin añáralla buli kúnakuni asé. Itó nodoiya, utó nodoiya de. Moge zodi dec faile, azad faile, ítara Bormár kanun soloinna. Oinno koumoré nodon hók. Héndila musolmane de ziín fa, musolmanor bútore ziín kontrolot aiyé, hín bekkúne milai zulai goríyoré estemal gorór musolmanor hásarot héndila. Tóile tará dunúwa uggúa hísabe tará tará hoijjaiyó de en hoó, lekin tarár bútore hoijja de de héndila sistem dahá nozar kiyólla hoijja de óinna, hoijja zodi dito buliyóre UN or mazé, Jinibar mazé, ICC r mazé Mog bagiré dhaikké de ottót, tuáñra aiyó, tuáñrar loi udda fóti, Ruáingar loi udda mokoddima de asé, bec gorí gorí, meng hoódde cis yíanoré, hían, ítara hoódde ki no, no, añára éçe nozaiyum, añára yían mazé ekká pressure gorí fari né sai, añárattú yíane rasta bála dahá zar de, uikká ar dahá nozar. Éçe udda thaner de ki, tar koumoré basaibólla. Héçe udda thaner de ki, tar koumoré zitaibólla. Añára eddúror mazé Bormár sommoto loi sinta goré. Mani añára eddúror mazé zodi bosobas ói zai goi fari, ezzonor hotá ezzone fúni, ezzonor hotá ezzone mani ói zai goi fari, tóile añárattú military añárar koumoré nuksan nogoríbo, en hoitó saá dua. Ibá malekor hotá. Military ye añárar koumoré nuksan nogoríbo, héilla hoiyóre uggúa báfito saádde, lekin nuksan gorónna de goríbo. Nuksan gorónna goríbo, goríleyó iín am maincór uottú zargói de, e bagi hoódde ki añára moddima nogoríyum ítalloi. Min Aung Hlaing óile añára moddima nogoríyum. Min Aung Hlaing ore añára moddima goillé añára asé decótti betal ói zaibói. Moddima nogoríyum, hé durot táibo, añára bocóbac ói zaiyum, en hoór. Tattú bocóbac ówa noforibó né, ehón añáratte de, añárare taró ek said mogoré, Bormaye ek said mogoré, añára bola zure hodún dúinda ókkol eçe táigiyoi, kissú dúinda eçe agiyoi. Te ezzone zodi añárare accept nogoré hoilé, tóile mazottí de asé íte óito fare, dhoraiyóre nóolo, noóile nodhoraiyóre nóolo, dhoraiyóre nóolo de yían bicí. Toi baki dhoraiyóre en hoódde kiyóre dhoraiyé de? Borma sorkarore dhoraiyóre bocóbac goríbolla uitará hotá diyé de yían noólo, noódore de. UN ola hotá ziyán diyé yían noódore de. Toi baki hoódde nizor gán nize báfi só, oinno koume ki gorér, añár koume ki gorér, ar aññí ki gorír, dinor mazé hoówan mukálafoti gorír, hoówan nogorír hoódde cicinor báfi sinti saiyóre ekattá óibar bicí zorurot asé, ói no fare de óile nizoré nize fana gorí diyóre zongói duniyai, te ar kiccú nai yían bade. Nizoré nize fana gorí don, nize baze zongói. Sóiya, eçe arekbar ki goijjé? Hóde UN or giyano ni ki nam hoó, Borma sorkare ziín Chowdhury Farar mazé Borma sorkare 40 zon dóri felaiyé, aijja hóde híinoré súrai loigiyói. Híinoré buthot buriyóre e bage loi zargói de ottór mazé Bormar militariye guli mari tuli mari, hóde noto dufai diyé, kissú basi giyói, ar kissú hóde fanit goli mori giyói, fotót mori giyói, en hoór. Hone maijjé de hóde, Bormar militariye mariyóre uddár goijjé de hodún 40 zonor mazé 15 zon mori giyói, ar 25 zon ziyata asé, híine ocúk becúk duk tuk faiyé de héndilla en hoór. Híine duk tuk faiyé de héndilla en hoór. Guli mariyóre fotóttu hári loiyé en hoitó saá deri. Tóile 15 zon moijjé de híine Bormar sorkaror guli marar mazé buth dhufiyóre mori giyói de en hoór. Uitará hoóde añára maijjé de no en hoór. Toi iín ebbere añáráre uitaré hók nodoinna, itaré hók nodoinna, lutufutu misá hotá hon, jotfut, mane ki akéri jut ari. Toi bazi ókkol mehénnot goró, Rohingya ókkol mehénnot goró, ze ziyántu faro, nizor koum edde, nizor dec basabolla kucíc goró, mukálafoti bout óiye, tuñí zodi 10 zonor fóti soli no faro de óile, tuñí hóraf buli aró buzá za, ar zodi 10 zonna bála, Allar bála asé, 10 zonna bála ziyán asé, yían beggúnolla faida. 10 zone kamel gorí goré de étalla. Ek zonna no. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.